استقيموا تواصوا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فلسطين الأرض المقدسة التي باركها الله سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الأرض المقدسة التي عاش فيها الكثير من الأنبياء ودفن فيها بعض الأنبياء. عاش فيها سيدنا لوط عليه السلام، عاش فيها سيدنا إسحاق عليه السلام، عاش فيها سيدنا يعقوب عليه السلام، عاش فيها سيدنا عيسى عليه السلام، وأسري بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فهي أرض مباركة باركها الله سبحانه وتعالى. Sekarang kita berbicara tentang keutamaan Masjidil Aqsa, tentang keutamaan Palestina, Bapak dan Ibu sekalian. Apa keutamaan Palestina bagi kaum muslimin? Maka keutamaannya adalah Masjidil Aqsa adalah
tanah yang diberkahi, tanah yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa buktinya? Buktinya terdapat pada ayat pertama dalam surat Al-Isra yang artinya Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram di Mekah menuju Masjidil Aqsa di Yerusalem yang diberkahi sekelilingnya. Bisa saja Allah Subhanahu wa taala memberangkatkan Nabi kita langsung ke langit dari Masjidil Haram, tapi Allah ingin memperjalankan hambanya menuju Masjidil Aqsa terlebih dahulu, transit dan mengimami nabi-nabi yang lain. Kenapa? Bahwasannya kita meyakini dengan ayat ini Masjidil Aqsa adalah bagian dari akidah kita, bagian dari iman kita. Maka dari itu Masjidil Aqsa tanah yang diberkahi, tanah yang disucikan. Bukti yang lain adalah nabi-nabi pernah hidup di sekeliling Masjidil Aqsa. Contohnya adalah Nabi Lut, Nabi Ishaq, Nabi Yakub, Nabi Isa, dan juga Nabi Muhammad SAW pernah berkunjung ke Masjidil Aqsa. Maka dari itu ini adalah keutamaan yang besar bagi kaum muslimin tentang Masjidil Aqsa. Al-Masjidil Aqsa يبعد عن المدينة التي أسكن فيها 70 كيلومتر فقط، لكن والله لا أستطيع أن أصلي فيه، لا أستطيع أن أذهب إليه، لا أستطيع أن أمتع نظري برؤية المناظر الخلابة فيه. ممنوع أن أزور المسجد الأقصى. المستوطنون يقتحمون المسجد الأقصى كل يوم، يعتدون على الشباب، يعتدون على النساء، يعتدون على الشيوخ، يعتدون على الأطفال، يعتدون على كل الفلسطينيين. فمن للمسجد الأقصى غيركم؟ المسجد الأقصى عقيدة، المسجد الأقصى أمانة في أعناق المسلمين جميعا. Beliau mengatakan tempat tinggal beliau itu di Gaza, sementara Masjidil Aqsa berada di tepi barat. Kalau kita melihat peta Palestina, itu ada dua bagian, ada tepi barat dan jalur Gaza. Jarak antara rumah beliau dengan Masjidil Aqsa 70 km, sekitar dari Jakarta Utara menuju Sukabumi lah, atau enggak menuju Depok. Itu sangat dekat, bisa kita tempuh dalam 2 jam 3 jam. Tapi beliau tidak bisa melihat Masjidil Aqsa secara langsung dengan jarak yang seperti itu. Tidak bisa sholat di sana, tidak bisa melakukan perjalanan ke sana. Sampai sekarang beliau bisa melihat cuma lewat televisi, lewat sosial media. Karena apa, Bapak dan Ibu sekalian? Karena beliau dilarang, orang-orang Gaza dilarang sholat di Masjidil Aqsa, mengunjunginya. Gaza diblokade oleh Zionis Israel sengaja, karena Zionis tidak senang dengan orang-orang Gaza di Palestina. Bahkan di Masjidil Aqsa yang tragisnya adalah orang-orang di sana diganggu oleh tentara-tentara Israel, ditembaki. Para wanita, anak-anak, pemuda-pemuda, dan juga para orang tua, semuanya diganggu oleh Zionis Israel. Al-Masjid Al-Aqsa كان محتلا من قبل الصليبيين. كانت هناك امرأة في المسجد الأقصى أرسلت رسالة إلى صلاح الدين الأيوبي رضي الله عنه وأرضاه، تناشد فيها صلاح الدين وتنادي عليه: يا صلاح الدين أقبل إلى المسجد الأقصى، المسجد الأقصى محتل. نادت إليه وأرسلت إليه برسالة، قالت له: يا أيها الملك الذي لمعالم الصلبان نكس، جاءت إليك ظلامة تسعى إلى البيت المقدس، كل المساجد طهرت وأنا على شرفي أدنس. فما كان من صلاح الدين الأيوبي رضي الله عنه وأرضاه إلا أن جهز جيشا كبيرا ومضى إلى بيت المقدس وحرره بقوة الله سبحانه وتعالى. Pada abad pertengahan, Masjidil Aqsa juga dijajah, juga diduduki oleh pasukan salib. Pasukan salib menduduki Masjidil Aqsa, menodai Masjidil Aqsa. Bahkan Masjidil Aqsa dijadikan kandang oleh mereka, kandang hewan. Maka datang keluhan dari seorang wanita mengirim surat langsung kepada pemimpin pasukan kaum muslimin yang bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Beliau menulis surat kepada Salahuddin yang isinya adalah: wahai pemimpin, wahai Raja Salahuddin Al-Ayyubi yang bisa menaklukkan kaum salib, telah datang keluhan kepadamu bahwasanya Masjidil Aqsa telah ternodai.
Semua masjid telah suci di sekeliling ini, tapi Masjidil Aqsa belum disucikan dan masih ternodai. Maka ketika Salahuddin membaca surat itu, beliau menyiapkan pasukan yang besar, pasukan yang gagah, kemudian menuju Masjidil Aqsa memerangi kaum salib, dan alhamdulillah Masjidil Aqsa terbebas dari cengkraman pasukan-pasukan salib. Wa nubashshirukum anna ahla Filastin qad 'ahadu Allah subhanahu wa ta'ala, aqsamu billahi subhanahu wa ta'ala an yahmu al-masjid al-aqsa. Wa haqad ji'na ilaykum ila huna ila Indonesia likay nasma'a minkum kayfa satu'ahiduna Allah subhanahu wa ta'ala بأن تحموا المسجد الأقصى لأن المسجد الأقصى عقيدة وأمانة في أعناقكم أيضا. Beliau dengan teman beliau di Palestina, teman-teman beliau setiap waktu, setiap hari selalu berjanji, bersumpah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melindungi Masjidil Aqsa, untuk menjaga Masjidil Aqsa. Dan sekarang beliau ingin mendengarkan dari kita semua, dari warga Indonesia, agar berjanji kepada Allah untuk melindungi Masjidil Aqsa. فلترفعوا إصبع السبابة عاليا وترددوا خلفي. Beliau menginginkan kita berjanji dan mengangkat tangan kita semua, para bapak dan ibu, mengangkat tangan kita dan kita mengucapkan setelah beliau apa yang beliau katakan. أقسم بالله العظيم. Saya berjanji kepada Allah. أن نحمي المسجد الأقصى المبارك. Untuk melindungi Masjidil Aqsa al-Mubarak. أقسم بالله العظيم. Saya berjanji kepada Allah. أن نحمي المسجد الأقصى المبارك. Untuk melindungi Masjidil Aqsa al-Mubarak. بارك الله فيكم. هذا أقبل رمضان يا أحباب، وكل الشعوب فرحوا باستقبال هذا الشهر العظيم، لكن فلسطين فرحت بطريقة أخرى. في أول يوم من رمضان فلسطين تقدم 3 من الشهداء ارتقوا إلى الله سبحانه وتعالى. اليهود في أول يوم من رمضان قتلوا 3 من الفلسطينيين، فارتقوا شهداء إلى الله سبحانه وتعالى رحمهم الله جميعا. Di seluruh dunia, bahkan kita di Indonesia sekarang menyambut Ramadan dengan penuh sukacita, dengan penuh kesenangan, dengan penuh hiasan-hiasan. Tapi apa yang mereka sambut di Palestina, mereka menyambut Ramadan dengan cara yang berbeda dengan kita. Pada hari pertama di bulan Ramadan, baru awal Ramadan, mereka menyambut Ramadan dengan 3 orang meninggal di jalan Allah, dibunuh oleh tentara Zionis. Bayangkan Bapak dan Ibu, pada hari pertama mereka menyambutnya dengan penuh kesedihan dan juga kesenangan. Kesedihan karena teman atau warga Palestina wafat, kesenangan karena mereka wafatnya syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. أيضا في هذه الأيام هناك معركة بين أهل جنين، أهل مدينة جنين والاحتلال الصهيوني. بالأمس كان الاحتلال يريد أن يدخل مدينة جنين، فتصدى المجاهدون في مدينة جنين لهذا الاحتلال وقتلوا منه واستشهد بعض الشهداء، رحم الله عز وجل الشهداء جميعا. Dan baru kemarin saja, kejadian ini baru kemarin, pasukan Zionis masuk ke kota yang bernama kota Jenin yang di dekat Yerusalem. Mereka masuk, kemudian terjadi bentrokan antara warga Palestina dan Zionis Israel. Beberapa dari warga Palestina syahid di jalan Allah, dan beberapa dari Zionis juga luka-luka dan ada beberapa yang meninggal. لقد جئتكم من مدينة غزة، هذه المدينة المحاصرة التي لا يوجد فيها كهرباء ولا يوجد فيها ماء صالح للشرب ولا يوجد فيها عمل، بل إنها في 10 سنوات احتملت 4 حروب مدمرة. هذه القنابل التي ألقيت على غزة والصواريخ التي ألقيت على غزة لو ألقيت على دولة عظمى لسقطت، لكن غزة بفضل الله سبحانه وتعالى بقيت صابرة، بقيت صامدة، وكل هذا من فضل الله عز وجل علينا. Beliau menyampaikan, beliau asli orang Gaza. Gaza itu dikepung oleh Zionis, diblokade, dibangun dinding-dinding tinggi di sekitarnya.
Beliau tidak bisa keluar kecuali lewat Mesir. Bayangkan Bapak dan Ibu di Gaza, mereka kesulitan, mereka kurang air bersih mereka kurang untuk bersuci, kekurangan listrik, bahkan pekerjaan yang layak belum ada. Bahkan banyak sekali peperangan terjadi di sana. Bahkan setiap tahunnya pasti ada serangan dari kaum Zionis. في الحرب الأخيرة على غزة كان الاحتلال الإسرائيلي يقصف البرج كاملا فيستشهد كل من فيه. كان يقصف الحي كاملا الكثير من الدور فيستشهد كل من فيه. فقدت الكثير من أصدقائي وفقدت بعضا من عائلتي. رحم الله عز وجل الشهداء جميعا. Beliau mengatakan pada tahun lalu baru-baru saja 2021 yang rame-ramenya Israel menyerang Gaza. Terdapat salah satu komplek, di dalam komplek itu ada bangunan besar, dibom oleh Zionis, dirudal oleh Zionis, kemudian hancur gedung itu dan meninggal seluruh warga Palestina yang ada di dalam. Bahkan beberapa hari setelahnya satu komplek itu dibom oleh Zionis dan beberapa yang meninggal selain itu Allah, beberapa yang luka-luka. Masya Allah, kita di sini hidup dengan tenang, kita hidup di sini sholat nyaman, kemana-mana enak. Kalau saja bom ini terjadi di Indonesia atau di negara-negara lain, mungkin kita langsung habis. Tapi Gaza dibom bertahun-tahun, mereka tetap kuat dan sabar, dan alhamdulillah mereka selalu melindungi Masjidil Aqsa dari jarak yang dekat. Sekarang kita yang melindungi Masjidil Aqsa. ومع كل هذا الحصار ومع كل هذا الدمار إلا أن غزة بفضل الله سبحانه وتعالى تخرج كل سنة الآلاف من حفظة كتاب الله سبحانه وتعالى، تخرج كل سنة الآلاف من ملقي دورات أحكام التجويد، يخرج كل سنة الآلاف من حفظة أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. بل إنه في السنة السابقة في 2021 جلس 200 من الحفاظ من صلاة الصبح حتى صلاة العصر وأخذوا يسردون كتاب الله سبحانه وتعالى غيبا من أول سورة الفاتحة حتى آخر سورة الناس وسمعوه بحمد الله عز وجل بلا أخطاء. Meskipun dalam kondisi sangat kesulitan di Gaza, tapi Gaza memiliki keutamaan dari daerah-daerah lain. Dari kita hidup nyaman, enak, mereka hidup sulit. Mereka setiap tahunnya pasti mengeluarkan ribuan hafiz Al-Quran, ribuan juga puluhan ribu bahkan yang menyelesaikan daurah hukum tajwid, dan puluhan ribu yang menyelesaikan hafalan hadis. Bahkan pada tahun lalu Bapak dan Ibu sekalian, ada 200 orang pemuda dan pemudi menyelesaikan Al-Quran dalam satu kali duduk dari sholat subuh sampai sholat asar tanpa melihat Al-Quran dan tidak salah sama sekali. وأختم وأقول شكرا لإندونيسيا، بارك الله فيكم. اللهم احفظ شعب إندونيسيا، اللهم احفظ شعب إندونيسيا، اللهم احفظ شعب إندونيسيا، اللهم احفظهم بعينك التي لا تنام وبركنك الذي لا يضام. لا نهلك وأنت فينا وأنت رجاؤنا. اللهم بارك في أهل هذا المسجد، اللهم بارك في أهل هذا الحي، اللهم بارك في هذا الشعب المبارك، اللهم بارك في أزواجهم، اللهم بارك في أولادهم، اللهم بارك في أعمالهم، اللهم بارك في أعمالهم، اللهم بارك فيهم يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام. آمين آمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكف المصطفى كالورد النادي، وكف المصطفى كالورد النادي. الله الله وعطره يبقى إذا مست آيادي. وكف المصطفى كالورد النادي. الله الله وعطره يبقى إذا مست آيادي. الله الله وعن
وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البراء يا قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل